Perbaikan kompresor AC Civic SD ya. Ini bunyi ngorok kalau dihidupkan, bunyinya krok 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 krok. Nah, ini yang rusak itu ini laker head silinder kepala kompresornya. Ini baru kita pasang ya. Baru mau kita pasang. Ini malah lakernya. Nah, ini lakernya B10. Ini nanti penempatannya di sini. Masukkan saja ya. Jadi yang mempunyai mobil Jazz, terus Honda City, Civic, nah itu yang bunyi kuasar itu ini laker asnya. Kalau ada suara kasar saat di AC, ini kita ganti ya langsung saja. Terima kasih.